Bienvenue dans le rendez-vous des contes pour enfants Passage sur Radio Tiroir. La petite sirène, ce personnage de Hans Christian Andersen, est en train de changer de vie. Elle veut devenir, non pas sirène, mais personne humaine. Aussi a-t-elle fait appel à la sorcière de la mer. Et chargée d'une boisson maléfique, elle repart à la conquête du monde d'en haut. La petite sirène aperçoit le château de son père, au fond de la mer. Les lumières sont éteintes dans la grande salle de danse. Tout le monde dort. Sûrement, elle n'ose pas aller les voir maintenant qu'elle est muette et qu'elle va les quitter pour toujours. Oui, ce fut comme si son cœur allait se briser de chagrin. Elle se coula dans son jardin, prit une fleur dans les plates-bandes de chacune de ses sœurs, envoya du bout des doigts 1000 baisers vers le château et monta à travers la mer bleue sombre. Le soleil n'était pas encore levé quand elle vit le château du prince et gravit le magnifique escalier de marbre. La lune brillait d'une merveilleuse clarté. La petite sirène but l'âpre boisson brûlante de la sorcière de la mer. Et ce fut comme si une épée à double tranchant transperçait son corps délicat. Elle s'évanouit et resta comme morte. Quand le soleil brilla sur la mer, elle se réveilla et ressentit une douleur aiguë. Mais juste devant elle se tenait le ravissant jeune prince. Il fixait ses yeux noirs sur elle, de sorte qu'elle baissa les siens et vit que sa queue de poisson avait disparu et qu'elle avait les plus jolies jambes que jeune fille pût avoir. Mais elle était toute nue. Aussi s'enveloppa-t-elle dans sa longue chevelure. Le prince demanda qui elle était et comment elle était arrivée là, et elle le regarda très doucement, quoique très tristement de ses yeux bleus foncés, car parler, elle ne le pouvait pas. Elle ne le pouvait pas depuis que la sorcière de la mer lui avait tranché la langue en échange de la boisson maléfique qui l'a fait devenir part humaine. Le jeune prince la prit par la main et l'emmena au château. À chaque pas qu'elle faisait, c'était, comme la sorcière l'en avait prévenu, comme si elle foulait des aiguilles acérées et des couteaux affilés. Mais elle supportait cela volontiers. Tenant la main du prince, elle marchait, légère comme une bulle. Et lui, comme tout le monde, s'émerveillait de sa démarche gracieuse et dansante. Elle mit de précieux vêtements de soie et de mousseline. Au château, c'était la plus belle de toutes. Mais elle était muette, ne pouvait ni chanter ni parler. De charmantes esclaves vêtues de soie et d'or s'avancèrent et chantèrent pour le prince et ses royaux parents. L'une chantait mieux que toutes les autres, et le prince applaudit et lui sourit. La petite sirène s'affligea. Elle savait qu'elle aurait chanté bien mieux. Elle pensa, « Oh, si seulement il savait que pour être auprès de lui, j'ai cédé ma voix à tout jamais. » Puis, les esclaves exécutèrent des danses gracieuses et légères aux accents de la plus splendide musique. Alors, la petite sirène leva ses beaux bras blancs, se dressa sur la pointe des pieds et traversa la salle en ondulant, dansa comme personne encore n'avait dansé. À chacun de ses mouvements, sa grâce devenait encore plus visible et ses yeux parlaient plus profondément au cœur que le chant des esclaves. Oh oui, tout le monde était ravi, le prince surtout, qui l'appela son petit enfant trouvé. Et elle dansa de plus belle, bien que chaque fois que son pied touchait le sol, c'était comme si elle foulait des couteaux acérés.
le prince dit qu'elle resterait tout le temps auprès de lui. Et elle eut la permission de dormir devant sa porte, sur un coussin de velours. Il lui fit faire un costume d'homme, pour qu'elle pût l'accompagner à cheval. Ils chevauchèrent parmi les forêts embaumées, où les branches vertes lui frappaient l'épaule, où les oiselets chantaient derrière le frais feuillage. Elle escalada les hautes montagnes avec le prince, et ses pieds délicats avaient beau saigner au point que les autres s'en apercevaient, elle s'en riait, et elle suivait le prince jusqu'à ce qu'il voie les nuages voguer en dessous d'eux, comme une bande d'oiseaux partis pour des pays étrangers. Au château du prince, la nuit, quand les autres dormaient, elle sortait sur le vaste escalier de marbre, se tenait dans l'eau froide de la mer qui rafraîchissait ses pieds brûlants, et alors elle pensait à ceux d'en bas, dans les profondeurs. Une nuit, ses sœurs arrivèrent, bras dessus, bras dessous. Elles chantaient avec grand chagrin, tout en nageant à la surface. Elle leur fit signe. Elles la reconnurent et dirent à quel point elle les avait attristées, toutes. Ensuite, elles vinrent lui rendre visite chaque nuit. Et une nuit, elle vit, loin au large, sa vieille grand-mère, qui pendant des années n'était pas montée à la surface, ainsi que le roi de la mer, couronne sur la tête. Il tendait les mains vers elle, sans oser approcher de la terre autant que ses sœurs. De jour en jour, elle devenait plus chère au prince. Il l'aimait comme on peut aimer un bon enfant chéri. Mais faire d'elle sa reine, l'idée ne lui en venait pas. Or il fallait qu'elle devînt sa femme, sinon elle n'aurait pas une âme immortelle, et le matin du jour où il célébrerait ses noces, elle deviendrait écume sur la mer. « N'est-ce pas moi que de toutes tu aimes le plus ?» semblaient dire les yeux de la petite sirène quand il la prenait dans ses bras en embrassant son beau front. « Si, c'est toi qui m'es la plus chère, disait le prince, car c'est toi qui as le meilleur cœur, c'est toi qui m'es le plus dévoué, et tu ressembles à une jeune fille que j'ai vue un jour, mais que je ne retrouverai sûrement jamais. J'étais sur un bateau qui fit naufrage. Les vagues me jetèrent à la côte près d'un temple sacré desservi par quelques jeunes filles. La plus jeune me trouva sur le rivage et me sauva la vie. Je ne la vis que 2 fois. C'est la seule que je pourrais aimer en ce monde. Mais tu lui ressembles. Tu évinces presque son image de mon âme. Elle appartient au temple sacré, c'est pour cela que la bonne fortune t'a envoyé à moi. Jamais, non jamais, nous ne nous quitterons. » Hélas, pensa la petite sirène, il ne sait pas que c'est moi qui lui ai sauvé la vie. Il ne sait pas que je l'ai porté sur la mer jusqu'à la forêt où se trouve le temple. J'étais derrière l'écume, je regardais si personne n'allait venir. J'ai vu la belle fille qu'il aime plus que moi. Et la sirène soupira profondément. Pleurer, elle ne le pouvait pas. Cette fille appartient au temple sacré, a-t-il dit. Elle ne viendra jamais en ce monde. Ils ne se rencontreront plus. Je suis auprès de lui, je le vois chaque jour, je le soignerai, l'aimerai, lui sacrifierai ma vie. Et voilà que le prince va se marier et épouser la charmante fille du roi voisin. Oui, on racontait cela. C'est pour cela qu'il équipe si magnifiquement un bateau. Le prince s'en va voir les terres du roi voisin, à ce qu'on dit. Mais c'est pour voir la fille du roi voisin. Il va emmener une grande escorte. Mais la petite sirène secouait la tête en riant. Elle connaissait les pensées du prince bien mieux que tous les autres. « Il faut que je m'en aille, » lui avait-il dit. « Il faut que je voie la belle princesse. Mes parents l'exigent. Mais me forcer à l'amener ici en qualité de fiancée, ils ne veulent pas. Je ne puis l'aimer. Elle ne ressemble pas, comme toi, à la belle fille du temple. Si je devais choisir une fiancée, ce serait plutôt toi, ma muette enfant trouvée, aux yeux qui parlent. » Et il baisait sa bouche rouge, jouait avec sa longue chevelure et posait la tête contre son cœur qui rêvait de bonheur humain
et d'âme immortelle. « Tu n'as tout de même pas peur de la mer, mon enfant muette, dit-il, quand ils furent sur le magnifique bateau qui devait le conduire au pays du roi voisin. Et il lui parla de tempêtes et de calmes plats, d'étranges poissons des profondeurs et de ce que les plongeurs y avaient vu, et elle sourit de son récit. Elle savait mieux que personne, bien entendu, ce qu'il y avait au fond de la mer. Dans la nuit, au clair de lune, alors que tout le monde dormait à l'exception du timonier qui était à la barre, elle se tenait au bastingage, regardant fixement dans l'eau limpide. Et il lui sembla voir le château de son père. Tout en haut se tenait la vieille grand-mère, sa couronne d'argent sur la tête qui levait les yeux à travers les violents courants vers la quille du bateau. Alors, ses sœurs arrivèrent à la surface. Elles la regardèrent tristement, en tordant leurs mains blanches. Elle leur fit signe. Elle sourit, voulut dire que tout allait bien, et heureusement pour elle. Mais le mousse s'approcha d'elle, et ses sœurs plongèrent si bien qu'il crut que le blanc qu'il avait vu était de l'écume sur la mer. Le lendemain matin, le bateau entra dans le port de la superbe ville du roi voisin. Toutes les cloches des églises carillonnaient. Des hautes tours, on sonnait de la trompette, tandis que les soldats, bannières au vent et baïonnettes scintillantes formaient les rangs. C'était fête, chaque jour. Bals et dîners se succédaient. Mais la princesse n'était pas encore là. Elle était élevée loin de là, dans un temple sacré, disait-on. Elle y apprenait toutes les vertus royales. Enfin, elle arriva. La petite sirène languissait de voir sa beauté, et elle dut le reconnaître. Elle n'avait jamais vu personne plus gracieuse. Sa peau était délicate et rose, et derrière de longs cils noirs souriaient deux yeux fidèles brun foncé. La petite sirène va-t-elle reconnaître en cette jeune princesse celle que le prince a choisie au lieu de la choisir elle? Pour le savoir, écoutez demain le dernier épisode de La petite sirène de Hans Christian Andersen. À demain!